In the house of the Lord this morning, why don't you give me a wave? Hallelujah. If you're blessed to be in the house of the Lord, why don't you shout, praise the Lord. Praise the Lord. Psalms 100 verse 4 and 5 says, enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. Hallelujah. I trust that you've come ready to give God all the glory and honor. And what a week we've had. Hallelujah. You should be renewed spiritually after that fasting. Amen. So let's prepare to give God all the glory and honor. I invite you to rise this morning and just go around and shake one's hand and tell them, you look great this morning and I love you in the name of Jesus. Hallelujah. Let's get ready to bless his holy name. Hallelujah. Lord, you are good, your mercy endures.
ai se tasi e tu samoa. O e lavo le alefa ma le omeka o le amatanga ma le matanga. E amata me o mai a te oe. E iwa te foi me o mai a te oe. A tai le tua e lau whamaoni le tupulanga ma le tupulanga. A tai ta mao na lofa muti male fo i tai a uma. O lofa lava lea ua le whao mati e ina i macho. O lofa fo i lea na awina mai elo al mele o Yesu Keriso e whai masui mo i macho. Lea ua tawa mi o tonu ina i macho. Lea fo i ua whamama ma whamangalo ina i o macho anga sala. Whalelei le macho wā whelua i malawa fio. Maua le whaolatanga o le ola e whababau mo se tasi e whātua i a te oe. Ua mātou maua ina fo i le file mu mai lau to sa. Moni lava upu o le taulanga e tasi ai afe. E le ai ma se mea e mawhai o na mātou mawhai e toe to tongi atu ai pe tau i atu ai le atua lau alofa mo i mātou. Au le anganga, mau lalo ma le anganga whaftai le neita e au le atua. Ona o le nā alofa sili. Le nā alofa matautia ma le ofofongia e le aini upu e mawhai o na whamatalaina le mawalunga ma le lautele ma le matautia o le nā alofa mo i mātou. Le anganga whaftai lai le neita e au ta maa wai whamaoni oe i au folanga. Whamaoni oe i loa lofa i ai mātou, o lau tau singa i ai mātou, leo a mātou whiala whai ai fo i le nei aso fau. Te aso e lei mauti noa ta maa e whawhetai lau pule whasoa. Ua mātou mawai le nei awa noa ta maa e poto ai lalo i follow malu le tua. Mātou o mai ta mai tuina atu i ate oe le vi inga. Mātou o mai le tua e whalatalata atu i te oe manua e lata mai. Mātou o mai le tua e tāpua i atu i te oe i le anganga ma le whamaoni le tua. Whaftai mo le avanoa. Whaftai le tua i le ola fau ma le malosi fau. Whaftai le tua i lo whamalolonga le tino ai sili ai le anganga le tua. Whaftai ta maa wai te le tu la fo ina i mātou. Mātou la ngona pēa lau whātasi mai. Whaftai ta mai au whamanguianga le atua ua te le mawhaulai mo i mātou i le aso, ma le aso le upumoni lava ta maa, e le ai ma se mea e mātitiva i mātou, a wawa lava matotoe lau pule whasoa le atua. Whaftai le atua i le ola ma le malosi le ngata i lea, le poto ma le ata mai ma le whautautanga le atua wei tuina mai. Awa le atua le tau singo le tino ai sili ai le atua le tau tua ina o oe ma lau fina ngalo. Whaftai lau whasino manga. Whaftai le atua i lau manatu mai le whaunga ina o le tangata whatau waa. Awa le atua le whatino ina o lau fina ngalo i le lalo langi e pe o na whai e le langi le atua. Le ngata o lau wala au pa ia au e whaupenga ina fo i mātou. Me alofa ese mata leni ese tamaa. Ina ia mātou ngā lulue whaatasi le atua, a wā le whaatino ino lo fina ngalo i nei ta mā. Whaftai le atua i mea uma lava we whaia mo i mātou. Whaftai ta mai le neifo i vai aso atoa. Sa atuina atu e lau e kale sia o se vai aso a mātou te toe nofo ai ma mana tu natu le atua. Mana tu natu lo loto le atua i lau alofa mo i mātou. Ai sili ai se mātou nofo ai whālongolongo. Whālongolongo le atua po whea o iai lau fina ngalo le atua mo i mātou. Nei mea wa mātou so o na vave. Nei mātou whaapea o loo tu o loo le lei mea uma ma le mātou lei loa ua tau o ese ma le mea te fina ngalo iai. Ma le nau ta inga nao le nei vai aso le atua wa toe whamau lalo mātou loto. Mātou salamo ma toe fo i atu i ate oe ta maa. Awawa mātou o i aso e ngata ai. I le tele o tangata le atua ua feu lato talinga.
Ua le toi fia whaalongo I le mea moni. Tōful tangata malana ia manatu. Ua te ena lau upu le tua. Ua te ena le mana o lau awhio anga le tua. Ua nao le whaafolinga o mea uma. A o le aise mana. Le aise awhio anga o lau awhio. Le aise anganga o le atua. O le mātou tatalo le nei vai aso tamā. Ua mātou salamo. Ua mātou toe foi atu I a te oe le atuai. Ia e talia mai mātou. Aua lavane e tu la fo ina I mātou le tua. Le mātou tatalo le ne aso le tua wha maulalo mātou loto I a te oe. Alofa mai le ifonga lo e kalesia I le ne aso. O mātou uma lava le tua o ni tangata e tumu I le sese ma le leanga le tua. O mātou uma o ni tangata ua tumu I le anga sala ma le amio le anga le tua. Awa mātou wha maulalo atu I a te oe le nei tae au le tuai. Alofa mai tama, alofa mai le tua. Wha mangalo mai le tua I o mātou angasala. Wha mangalo le tua. O se taimi e wha maoni ai. O se taimi foi e le wha maoni ai. Wha mangalo mai le tua. So se ngai o inga le atua e le tusa malau fina ngalo. Mea mātou te mawhau iai. Ai mai se o mātou loto le atua. Ta talo le atua su e mai oe I o mātou loto taito tasi. Tafi e sea le atua I o winga se se. Winga le anga, winga wha maua lunga. Winga wha fia poto. Le loto maa le atua. Wa mātou ta talo I le swafo Yesu Keriso. I a ngausia inga o mātou loto. Awa e pau lea le tau langa e le ino sia ina. O le loto maulalo. O le loto ua nuti mamoia I o luma le atua. Talo le atua. Fesoso ani mai. Fulu fa mama le tua I mātou. Fa taele le tua I le mana o loa nganga paia. Fa fauina le tua o mātou loto. O mātou mawhauwhau. A o nei mātou fa tino ina I a ngai o inga o le lalo langi le tua. Ia mātou fa malo losi le tua. E tu mau I a te oe. E oli le fa moe moe. E fina finau I le tatalo. E ono sai pua pua ngā. E tatalo pea. Fa itau pea. Fa malosi pea. Tu mau pea I a te oe. Ia so uma o mātou o langa le tua. A ole solo muli. A ole toe foi tua. A toe foi atu I a te oe. Salamo nei. Manua maua le ava noa. Mātou o mai le tua. O lau a inga lotu. O lau nuu le nei tae au. E ifo atu I a te oe. A wae ta tau. I a te oe le vi inga le tua. So ani mai tama I lo mātou vai vainga. Le ai se malosi. Le ai se poto. Matua le ai se mātou au ngā le tua. A o mātou wala au atu e tu samalo alofa tu noa le tuai. Alofa mai lau e kalesia le tua. Whao ngā ina pea le nei e kalesia mo oe le tua. Whao ngā ina pea le nei e kalesia le tua a wale whaatino ina o le polo a inga sili sili I a mātou atu ina I a whainu uma maso papatiso atu le swapa o le tamā ma le alo ma le anganga pa ia I a tele ma tele ni anganga e whamalo moe. Whao ngā ina pea lau nu lotu le atua. Whaatumu ina I mātou le mana o le anganga pa ia le tua. Papatiso ina I mātou le mana le nganga paia le tua. Ina ia mātou atu awal toe fefe, awal toe matau, awai te leitu ina mai se nganga, mātou te fefe ai. Ia whamalosi, ia alolofa, ia mawhauwhau tonu ai le tua, e tu samale mea te whina ngalo iai moi mātou le tua. Whaola mai lau e kalesia. Whaatutu I lau e kalesia le atua. Ina ia mātou I loa oe le atua. Ia matua I loa oe tamā.
Le ngata le mato I loa oe le tua. Ia mato ola I o luma le tua. Ia mato ola le tua I le o ngato tonu lo afio anga tama a wao lo fina ngalo le moi mato. Talo le tua. I mea ua fai mawhala ve lave le mato savalinga. Talo le tua I te moni ma nganga le anga o lo tau mawhai e ta lepe mawhao matia mawhasioti ai mātou lau e ka le sia au lau upu le tua ua whāwai lau e ka le sia e lungo le papalea e le mawhai e se oli o na whao matia ina. Ta mai e whamanuia e lau e ka le sia ia mausali le whawai ia tu mau i le whawai ia tu mau le tua I le upu moni. A mato o mai le tua ia tapua ia tu ia te oe I le anganga ma le whamaoni a o le whafolinga a o le whatanga whaia se mea a ia whamaoni ia te oe tama. Amanuia I lau e ka le sia le tua. Amanuia se uso o tau whawaiwai. Langa ina lato loto le tua. To e tai mai tama. Ia lato matuai loa oe malau fina ngalo le tua. Ta mao le matou tatalo foi le nei aso e nisi o lo fea ngai mamai ese. Le ngato mai ese au le nei foi fa mai o le kanesa le tua. Ta ma o oe lava na e feta lai o fa lava wa matou malolo ai. O oe lava na e feta lai e tu sai ma le matou fatua tua e mawhai o na matou whai atu le maunga le alu I o na alu le aisea o le fatua tua I a te oe e le aise matou mana e le aise matou malosi ai whalango lango atu I a te oe o lo iai le pule I mea uma e te pule le kanesa e te pule I le mai e te pule I mea uma te maua matou te talo I le swapo Jesu Keriso whatonu ina le na mai alu ese I le whamalo lo atu Ie whamanuia atu Iai latou le nei aso le atua Whatu lai mai latou le atua Maua se malo sianga fou mai lawa fio Oe lava o le atua whai wawenga I le isuia lava oe E te mawhai, e te mawhai, e te mawhai le atua E te mawhai a mea umatama Tau lava o le matou whatu atua I a te oe Talo foi le nei tai au le tua. E inisio a inga le tua ua afea I le malango le maliu ma le oti tama. Tai mi whape nei e le mautonu yani manatu le tua. Tai mi whape nei le tua e popole mātua tu vale ai le loto. Awa mātou tatalo le nei tai au. Ia ngalua atu le mana o le anganga pa I e wha maa whana. Fa mai se atu le tua Iai latou. Talo le atua le nei taimi o lo lui tauina I latou le atua ma fesilingi ai po fea o Iai oe le atua. Iai taimi e le malamalama I matou tama. Awa lava matotoe lau manuia ma lau filemu le atua. E sili atu I mea matou te manatu Iai. Leo leuina ai o latou loto ma o latou mafaufau. Anga lei oe le atua ia Oriana male. Ainga le atua. E le whai ngofia tama. Ala mātou tatalo wha mawhanawhana le atua. Wha malosia e fo I lātou tama. A wao le mātou lava wha moe moe wa ia te oe. E iai le aso mātou te toe wa ai ai tau lava le atua. O le mātou tu mauma wha manosi ia te oe. E ngata I lea manatua foi le atua ia le whaltua ia toe foi mal whanau. A inga ma lepe ai le atua tu sai malau walau pa ia le atua. I lau au auna ia tinei le atua. O mātou te talo ta maa wha mawhana whanatu ia I latou. Wha maise lau anganga le atua ia I latou. Maua lau file mui taimi whapene. Anga lei oe le atua. I le nei foi atu nu o lo mātou au mawai. Anga leile peristene matai tai. Talo le atua ia whamanuia I mea umalatou te whaia. Ia whamua mua oe. Ia matatau ia te oe.
Ia whaia ni mea e le lei ai le nei atunu le atua. Le ngata i lea mantua foi Israelu le atua le nei taimi. A o whea ngai foi la tau ma le taua le atua o le mātou ta talo le atua i e fsoa swani. E mātou le popole a wā o lau lava nuu lea e te alofa i ai. Ai peone e wala au mai ai mātou. Ina ia mātou manatua Jerusalema i mātou talsanga. O le mātou ta talo na ne aso. Whamanui atu i ai lātou. So swani le atua i ai lātou. Au la upu foi tamana e hao mai ai mātou. Ia mātou alo lo fatu foi i e anga leanga mai ai mātou. Talo foi le atua i lātou ua si i mai taua i a Israelu. Anga le atu foi i lātou. Ia lātou maua le salamo. Maua le wha mau lalo le atua. E mawhai o na lātou talia i nai oe Yesu Keriso. Ai e whamanuia i ai lātou le nevai tau le atua. Whamanuia tama i ai mātou malava le atua. Whamanuia le atua sio mātou pulenga, le tu malo le atua anga le o mātou taitai. Fellowshipia Samoa i le lalolangi ato, le whapotonga le atua, le Fonotele i Springfield, Missouri. Lātou umo whaima taitai le atua, whamanuia i ai lātou. Missionare mawhaiwangalia le atua lo whaia le ngā luenga pita o le tala i ino lo tala le le tama ia whamalo sia i lātou. Awa nei mawai lo whaunga mana i ai lātou le atua. Whamanuia mai oe le atua le mātou sau ninga i le nei aso. Staimi mātou te whalongolongo i lo upu le atua. Mātou ta talo le nei tae au. I alu male mana le atua. Ia tala o mātou loto. Sauni a mātou talia ina le atua. Le tala le lei o Yesu Keriso. Whamalo sia i o mātou tangata tama. Whamanuia mai oi ai mātou le nei aso le atua. Ai lava se mana onga le atua so se tasi le aso nei le atua. Wa mātou talitonu o oe lava le tali o mātou mana onga. Whawhelo ai oe le atua. Whamalo sia i mātou tama. We are the worship team for il nei tai au. Manuia iai mātou uma. Nei mea uma tama o mātou ole walau atu. I le swafa sili o Yesu Keriso. Amen. Mai saulang pati mo le tua le nei tai au. Hallelujah. Ia le tua ia walau atu i a fionga ti a kono nei tai au mo tātou foa i whaman mole. Sauni lo foa i mo le tua nei tai au. Ngata i lea e pei o na to e whaamanatua tupea o le aso sālo na tolu nei o le masina nei. Nā o le to e whaamanatua tu lava le tātou whaamoe moe ma tātou pledges. Lea i o le upo lava le tusi e le whaatau a nauina oe. Lea nga e lea Yeso manuia. A o le upo fo le tusi manatua mea na e ofu ina atu i le atua. So na ole toe whaamanatu atu ia te oe, whaamuamua le tua. So sani mai le aso nei, tu sai malau foai. Whai lau foai lei mo le tua, lau sfuluai. Mantua foi o pledges in nei tai au. Ia ai moli atu le nganga whaafitai, tato e kalesia. Ma lo lava le vava ai le tua. E tu sai malau foai i le tua malona fina ngalo. Au teimi nei, au tu atu le avanoa i le tātou taitai te akono i amati ana te saunia se te talo mo tātou fo ai nei tai au. Ole suai manta lawa. Mato wala au ia te oi mata kele i leo le fo ai uma no. Lea watu sisi vaenga le Ola mau foi a tua pa moe o ni pa via oi nunga o e pa isso vai lá vai o ona fa tua no sei se vai se vai se a romana ma tu te mana tu oi nunga online de lo lá fo mai lá vai lá se ai vai se isso o lo fa mai Amanuia ia te la. E ai la whamaro roma mo manuia santos. Dei me uma mato te ole atu, i o wafa isi. Paftai te le wana i lei mo.
Amen. God bless you as you give this. It's good to see you in the house of the Lord this morning. Malo lava fa malosi, malo foi fa avanoina o tau taimi. Tau te o mai e ave le tua lona lava vi inga. Ata lo fat fo ise tasi financia si mai fo nei aso midway tu fatasi o au fa mole. Ma tau te fatalo fatu ya te oe. Tal tonu le nganga ya le fa fo se ilo se singa. O se avano fai le tua mfain tato mafutai. Fai sauninga fatasi ya ma ave le tua lona lava vi inga. Malo lava fa malosi fatai lava. Ia ua maua tātou awa noa e tātou te whai tau langa whaatasi nei tai au. Whātalo whātu fo il tātou live stream. Ia, o i lato umam whai o na mai moa mai nei aso. Ia, ia whamanuia tele le tua. E ala i au nanga o le nei e ka le sia. Praise God. God bless all of you. Thank you for being here this morning. Praise God for every opportunity that we have to be in the house of the Lord. Just thank you for making yourselves available. And for being here as we continue to worship God through His Word and the hearing of His Word this morning. And so we greet you in the name of Jesus. And if you're visiting for the first time, we especially greet you. Thank you for being here. We believe it is not by accident, but it is by God's will that we are here today to give Him the glory and honor that He deserves. And we just pray that these services will be a blessing to you and your heart, especially as we continue in reading God's Word. God bless you as well if you're tuning in. Thanks for tuning in. As always, we love you all in Jesus' name. Taltonu le nganga o whamanuiaina o tau fo i le nei vai aso. Ai mai se lava o le nei vai aso na tu ina atu e le atua e tātou te whalatalata i le atua e ala i le ana pongi ma le tatalo. Pe ona tamu whai atu le nei vai aso atoa. O le nganga lava ia e iai taimie e a e vave ai le savalinga. E ai teimi a tātou manatu ai o le ai le leimea uma ma tātou leiloa ua mata ma mao lava tātou ma le mea whina ngalo iai le atua.
O le mafuanga la na o le nava ya soft au matu. Se taimi e se i tātou tō e nofo ai se i whaalongolongo po whea o iai le finangalo le atua mo lana e kalesia le nei vai tau. Mai le nei vai aso sa tātou mata i le wha malosi fo i le atua le tusia Hosea. Mai e tal tonunga e le lei ona wha mai a le tātou tanuanga le aso nei. A tonu iai fo i nisi le maua nei vai aso. Ia o le upo le atua lea e le ialu atu se live langa e tal tonu e le o se mea e wha ali atu. Ai nau iai a e loto iai e te sau ai vai aso le umatu. Ai o le mea nane e le ialu atu ai se live ai o se taimi whapitoa lava na o le tātou e kalesia. Au le aso nei ia o le tusia Hosea whamonmole o le la whamae atu ai le tātou upwha malosi o te tali tonu fo'i o le whiau lea le atua mo le tātou wa e kalesia. Tu uisi e kalesia. Tal noa atu le whiau o le tātou wa e kalesia. O te le launga mo isi lai ei lātou taitai. Iei lātou whiau. A o la wa'ua lea tofi mai le atua o le tātou lea e kalesia i Midway. E ei la lau taltonunga o le whiau lea le atua mo i tātou i le nei vai tau. E whamalosia i lo tātou e kalesia. Mai whaaftai le atua o i fo e loa ai e leo tū la fo ina e le atua tātou. Le ai alofa mai le atua i lana e kalesia. So o le talo lai le atua te tala lo loto. A we distract o e se isi mea tu mai lo loto e mwhaalongolongo ai se i feta lai le anganga o le atua tai au nei. Hosea lonam ta opo e ono whaamolmole, Hosea chapter 6. We're going to wrap up our discussion that we've been having this week. This last week, we've been going through fasting and praying as a moment to slow down and just come back and see where God's will is for our lives. The desire for this week is sometimes in the heat of ministry and in the busyness of everything, we get caught up with everything else, but we lose track of God's purpose and His will for His church. And so the goal of this week was to come back and just to seek out what God's will is for our church. And I believe that this is God's word for our church, not any other church. It can be a blessing to them who are listening, but at the end of the day, they have their pastors, they have their shepherds. But as for me, this is my calling is to our church family. And I believe that this is God's word for our church family. Hosea chapter 6, verse 1 through 6. Whamolmole, Hosea lonam ta upoeono. Fai upo mua se ol fai upoeono whamolmole. Now le tātou whai tau whaatasi mai le nei tai au, Hosea lonam tau poeono, au lona whai upu mua se o leono. A umala ia, na si ila ia lau tusi oi lau whai tau ilem ta upu e sfulu. O le whai upu e sfulu malua, ia o le whai upu na e maua il tātou mau wha malosi nei tai au. Au le tātou whai tau mai mua le Hosea lonam tau poeono, whai upu mua se o leono. O na si ila ia le Hosea mta upu e sfulu, ia malefai upo es fulmalua. Hosea chapter 6, verse 1 through 6, and then we'll look at Hosea chapter 10, verse 12, and it is from this verse that we'll get the context of our message this morning. Afai mau wala mai via le tua. Tato fai tau whaatasi mai ei whaamalmole, Hosea lonam tau poeono, fai upo mua se o leono. Ia fai tau. Hosea sfulu fe upo sulma lua fa malmole. Hosea sfulu fe upo sulma lua. Ia fai tau.
Come and let us return to the Lord, for he has torn, but he will heal us. He has stricken, but he will bind us up. After 2 days, he will revive us. On the third day, he will raise us up, that we may live in his sight. Let us know, let us pursue the knowledge of the Lord. His going forth is as established as the morning. He will come to us like the rain, like the latter and former rain to the earth. O Ephraim, what shall I do to you? O Judah, what shall I do to you? For your faithfulness is like a morning cloud, and like the early dew, it goes away. Therefore I have hewn them by the prophets. I have slain them by the words of my mouth. And your judgments are like light that goes forth. For I desire mercy and not sacrifice, and the knowledge of God more than burnt offerings. Sow for yourselves righteousness. Reap in mercy. Break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord, till he comes and rains righteousness on you. God bless you in the reading of God's word. Ia whamanuia le tua, I le whaita wino lona fionga pa ia ele neita iao. O le wala aua le tua ele nu o Israelu, e ala I lona perfeta Hosea. O mai ia, toe foi mai, salamo ma toe foi mai le tua, manu o lo maua lo avanoa. I le talaanga lea a Hosea pe ona whamatala ina atu nei vai aso a toa o le taimi a Hosea ua ova ma le ongo se lau 50 tausanga. Talu na tai mai e lea tua le whanaunga o Israelu mai ai kopito lea ua whātulanga ina I lato le nu na wholofola ina I lea tua a whesilingia pe na whamaoni lea tua ia Israelu I nā tausanga e ongo se lau ma le 50 o le tali ioe na whamaoni lava lea tua. A le mea le watulai I ua wala au watu lea tua ia Hosea. Hosea alu watu ia I le whanaunga Israelu. Se e whai loa atu ai le lato le whamaoni. Lea na tātou whai tau le whai upo e whai mai le tala nai, whai mai iwharai mai, se a ea se mea o te whaia ia te oe. Iu tae, se a ea se mea o te whaia ia te oe. Wawaila o le whātusa le atua I lato whamaoni, whai mai le whātusa e pei o le puao. Lo o tō a mi o le lei. Le wingon whamtalanga o le atua o le puao nao se vai taimia e ali mai e le umia o na mou ai lea. O le wingala o le atua e whape nā le tau whamaoni a te au. Ngao se kama I kaimia e whamaongi ai ko e fōi ai la ia le o langa kuai. Lea lau o le fia le atua. O whai loa atu e le atua I le whanaunga Israelu. Israelu ia e mataala langa ua lata le taimi e o atu ai le whamsinonga le atua. Lea lau o sau Hosea ma le whiau. Whamole mole Israelu. Ua lava le nā le whamaoni le atua. O le taimi e whamaoni ai le atua. O le taimi e toe fōi mai ai le atua. Awane ngalo ia te oe. Le wala aua le tua lea ina ia toi o mai ia le nu o Israelu e lei whapea na o ese se mea. O lea alo no nofo I le nu o Israelu. O lea alo no nofo I le nu na wholofola ina I le tua. Ai ke lo o le whalawe lave o le ese senga I le auwehanga lea. E ui lava no nofo le nu na wholofola ina I le tua. A o lato loto ua mamao ma le mea fina ngalo I le tua. Mea la le whamalosi ai, e ui ngā iai le mea ngā iai le finangalo le atua, ngā lata le mea ngā iai le awhio anga o le atua, ai makua mamao ala tō loto, le ala o whai mai le atua, tu mai tō anganga. Aua nao leo mai e whatanga whai, aua nao leo mai e nao singa mea e whai ai, singa taimi e whamaoni ai, e pe foi ai foi lo whamaoni le ai, whai mai le atua, wawa ai oe ia te au, na o whamaoni lau tau singa ia te oe, na o whamaoni lau alofa ia te oe, e ta tau foi la ia te oe, o na e whamaoni ia te au.
Nanga se tasio anganga le wa tupu I tonu le kalesia o le anganga o le faita anga. Le anganga le anga le o le muli lua. Ia ke le kau whamakala ku o lo mga ailanga o le muli lua wha le anganga. Le ale winga lau kala, pastor. E le wha maongi le atua. Aunge ngalo ia ke oil kuspa I o le kele o le kaimi o le whaatusa lava le o le atua e wha o ngā I langa wāwhelu ai malanga mafukanga ma Israelu o ia o le tane au Israelu o lana wā. Ai wha mail tala o le atua e wha maongi la le tane. Au le wha lave langa wā le whaatusa ipe ai whaitau le hosea mua wha mei ua amio le wā e peo se whawhine tali tane. Wha maongi koe foi. Wha maongi le atua foi. Fia mangao si mea I le atua, koe halu le isi mea, a le maua I le akua, alu su e I, su e le mea, a le maua foi o, koe foi mai foi le atua, whai mai le atua, e whape ngal kou whamaongi, e peo le whawhinge talitane. E leo se kala le lei, I le kako whalongo. Ai langa asau le atua, malanga sasa, malanga whafango ia tātou malamlama, e le alo le upo le atua, e sau sa o alfina ngalo le atua. Malamele tamfai atuele kalesia matahala midway awane ya mio tato o langa au na le tua e peio se fafine talitane. Famaoni le tua awole fe foi yai le leil kaimi ngai ko halu o fai ka anga muli lua venga se me fai nga saula ia vivi le tua mal mangaku lale ai uma ifo makwa ingo ale tua e kako me ie fai. Kalesia o le vala awa le tua. O le wala au e to e whafangu mai e a te tātou. Peo no tam whai atu o le maalia I lo whai tau le whai upa mua o ia na te saia. O ia foi na te a whamalolo. O ai ia lea o le atua. E iai kai me sawai le atua e sai tātou loto. E kako ke le fia iai. E iai kai me sawai le atua e sasalanga e ka le sia. Ai vavaila oe, o le sasa le atua, e le ono loa mio le anga malo anga sala, le ai, o tātou anga sala, o umanga sasa Yesu, le anga maliu a Yesu mo e tātou, au le sasa leo le atua, o lona alofa ia te oe mau, ina ia toi tai mai tātou le awala se se, ua tātou o ai toi sava vali le mea tauna tātou sava vali ai. Ia la le whamei loia tala hosea, whamau lalo tātou loto. O leo saul sasa le atua ia o tau. O le atua le saia. O le atua foi whamalolo. O le atua foi le whamea. O le atua foi e whasia. O le atua foi e toi fofo. Kei lo oe o isi ngā mea mga o mea tātou. O lau kala lea ngā ufai foi a ngafi o isi kai e mga o mea ngā sasa kako. Langa fo kala ngale nga famei ta vita ile salamo nga lima suma tasi o le mea le inosia ina ile atua o le loto maulalo ma le loto nuti mamoia o isi la kaimi o le saua sasa o le atua langa o le isi le falavlave ma aloko langa fo ia unge ngalo yake oe ongo se lau lima se fulu kausanga o fai ale a miole o Israel. Fai a alu sau, a whimnga o se meo sau, a le maua I alu leisi mea, a le anga foi koe wala au le akua, whiko a mangkua ale akua pe a manga o se mea. Ai a maua loa mea manguia, ngalo whaasolo a koa le akua, whiko a koe ali mai foi a, pe a koe ni se mea le atua. E ka le sia, e leo fin ngalo ngā le atua mo tātou. Don't be flippant in your service to God. God was never flippant in His love for us. And excuse the use of the term, but the idea is that's how we serve God sometimes. We are back and forth. We only come to God when we need stuff. And then when we're good, we do whatever we want. And then when we find ourselves in trouble, we run back. And so we treat God like He's just this guy in the sky that whenever we have an emergency, we run to Him. And then the rest of the time, we do whatever we want. God is saying, I need commitment from you.
And when you ask, why is God asking for commitment? Well, doesn't it matter that He's been committed to us, that He's been faithful to us, that He's loved us, and that He's acted first, that He's loved us first, so He's not going to ask us to do anything that He hasn't already done for us? God is calling us to come back to Him. E whaalongo so o kako kala le wala kalaka le koe fio mai Yesu. A kong waki ngai fo ilo kalinga whaalongo so ngā whai ngā fos whai up. Out wha malosi a te oe. E le se le folfolanga le tua. Yo e fio mai Yesu. O le mea mali e ai le foi wa kupul kawa Israelu wa vaiak foi. Wa kele foi ka ngaka lao mai foi le loku. Le vanga le loku le ke se mea anga le kupu al kawa ko yo mai. Me nga kam fai aku ai. Fa malosi e kale si awas le se longo kupu ni mea fka ali le il fa maongi. Le ai o le fa maongi aso uma o lowo langa. Be faithful in and out. Be faithful and trust God. Say amen. Let us seek Him. We need to know Him. Ole wala aula na lea tua, ole sili la, whawhelan kako whamaongi, ole mea lea, ia e matuai loa lea tua. Langa ae loa lea tua, e le fifo ia ilo whamaongi. Ae loa lea tua, e le kau fosi aku yake, o elau sau, e whaile fina ngalo lea tua. If you know God, we mentioned this last night, we shouldn't have to you shouldn't feel guilty coming to the house of God. You shouldn't feel like we got to pressure you to come to the house of God. If you know God and you truly know Him, it would be a pleasure to be anywhere God's people come together. But if you feel guilted into being here, if you feel like you got to be forced to come here, if you feel like, you got to do certain things to get you, I challenge you, do you know God in a deep way? Because that was the problem here. When you look at Hosea chapter 4, verse 6, it says, my people are destroyed because of their lack of knowledge in God. Famela e o sea ngai fa upo no fa lava le famei ua fa matia ina la nu aisa le se poto. E leo kala ngoa le poto fa la langi. O leo lo kala ngoa le poto fa le tua e mau fea mau i loi loa le leo le tua. Awane ngalo ya te oe pentam fa tu la so ato nei e lu ato ai nga poto ia. E iai le poto la langi e iai fo le poto fa le tua. Famele a kopo lona tau polonto o le poto fa la langi. Famele o poto le maua mai ke mongi. O poko ngale kupo i le misa, o le kaua, o le FSSAI, o le poko ngā whalalangi, e le ka kaulanga ali le poko ngai kokong le kalesia, o le poko whale tua, e mua ona mama, e loto mau lalo, e alofa, e anga malu, e file mu, e loa, e le ngau ia, e loa usustai, e loa whaile fina ngalo le tua, o le poto whale tua ngā, e whakua maua, pia e loa le tua. Two kinds of wisdom. Earthly wisdom, godly wisdom. These wisdoms are competing for your attention. And at the end of the day, James chapter 3, 15 and 16, it says that worldly wisdom that does not come from heaven, it's earthly, it's unspiritual, it's demonic. So if you're busy thinking that the world has your answers, God is saying that kind of wisdom is demonic. It's unspiritual. It's earthly. It says because in it, all they do is have envy, selfish ambition. You ever wonder why in the world it's always about you, do whatever you want? Selfish ambition. It's about envy and disorder, corruption. This is the wisdom of the world. But then when you read down in verses 17 and 18, it says, but the wisdom that comes from above, somebody say amen, is first of all pure, it's peaceable, it's gentle, it's willing to yield. Say amen to that. Willing, not force. It's very different if you're being forced to do something. But someone who has the wisdom of God, they're willing to yield themselves to the will of God. What does that mean? Surrender.
complete surrender. Without partiality. Without hypocrites. Hosea chapter 4 verse 1 to 2. Here's what it says. Hear the word of the Lord, Israel. For the Lord brings a charge against the inhabitants of the land. Here's the problem. There is no truth. There is no love. The question is, why is there no truth? Why is there no love? It answers it, because there's no knowledge of God. What does that mean? No knowledge of God, no truth. No knowledge of God, no love. Nai manino fe upu nai mo Hosea lo nam tau pe fa fe mele fa naunga Israelu fa longo mai a tiau e iai lau fi naunga ma o tou e le ai se fa maoni e le ai se alofa o le vesile ai se a le me le ai se fa maoni le ai se alofa langa le iloa le atua a e le iloa le atua e ke le iloa le me moni a e le iloa le atua e ke le iloa fatino le alofa o le atua. A e iloa le atua e te savali le mea moni. A e iloa le atua e te iloa alofa atu le lua te tua oi. A e iloa le atua e te iloa fai le me fina ngalo iai le atua al falawe lave. A e le iloa le atua i al fai upunga e lua. Fa mei nau le tala pepelo lava. Fasi o ti tangata. O le ngaoi, o le mulilua, o le whaasau wā lava, wha mei ua o ana whepa ia i toto. Mo le meo le nuu o leto i ai se wha maoni. Le nuu o leto i ai se alofa. Le iloa le atua ua whau matia ina le nanu. Midway, ia ko anga iloa le atua. Ko angai fai kaulo kuspa ia. Ko angai ke sau le mafkanga ale whanau. Ia whape o kako o mai whing me le anga o le whai whingalo le tua. O mai, ko anga, o lo ngofo so nga oe, o le whai ngofia fo nga o le la luako ki apolo e whao soso oe. Ai ke lo o le whai ngau sau ki apolo pe akumunge, langa le surround oe tangata le tua. We wawai ngei le Discovery Channel pe alu aku ngei le lionga e kuli se mangu e fia ainga. Ke lo ole mangu e vaveanga maua. O le mangu le saval valinga o ia. E fiu le lionga e kuli le ia mangu ia le o whaakasi. Langa le kama mo e whaakasi, le so sola whaakasi. Anga o se fo se mangu skasi. E le ko e kuli le lionga ia ko kele. A e su e malama lo mal ko kasi lea. Ke lo e whape ngal saul ki Apollo. Me anga ke whamalo sia ke, au ke fia halu nga oe. Au ke fia ngofo nga oe. O le whai ngofia fo nga o le lama ki Apollo oe. E nga wawa ea kulia o e alu a ia le ko ilo aku aisia. Lo fia ngofo nga oe le ai. E ai le mafu anga nga alua Yesu vala au le sulua. La ngai whai whaatasi nga luenga le tua. E le whai a kokasi, e whai a whaatasi. A to a telefo ilana whana. Oka se matau tia. O mea e mawhai o na whai a lana e kalesia. So be careful. Don't try to, ministry is not meant to be done alone. Don't let the devil catch you, because that's what he wants you to do. He wants to single you out. Catch you when you're away from the crowd. But man, run with the crowd. Not that crowd, this crowd. Run with your church family. Whenever your church family gathers, get inside. Be part of what your church is doing. Say amen, church. No knowledge, no truth. But God is calling us. Do you know what He's calling to? He's calling us to repent and to return to the Lord. And that's the message for us this morning. The title of our message, Repent and Return to the Lord. O le tato whiau nā nei tai au. Toi fo'i le tua. Salamo ma toi fo'i le tua. Ya ngaf kwa umakule introduction. Le la fail ka kulaunga. Amen. God is calling us to return. God is calling us to repent. He's calling us to come back. But the question is how? How can we go back? How can we repent? 3 things here quickly from our verse 12.
First thing in verse 12 is that first line. Sow for yourselves righteousness. Sow for yourselves righteousness. Ol mea mua na mo wel fai upa sunma lua mea mua pe a fai sili fa fen tanto toi fo ile tua fa fen tanto toi salamoma toi fo ile tua o le vaanga mua fetalaya toi ile tua ia Israelu ia luluina mo o tou le ami o tonu. Sow for yourselves righteousness. Here's the problem. Israel for the longest time has been sowing the seeds of unfaithfulness. They've been sowing the seeds of sin and spiritual adultery and idolatry and self-centeredness. When you look at Hosea chapter 5 verse 4, it says that their deeds, their works, do not permit them to return to the Lord. Do you hear that? Their works, the things that they were doing, they were sowing unfaithfulness. They were doing this. It doesn't allow them to return to the Lord. You want to return to the Lord. Stop sowing unfaithfulness, but start sowing faithfulness to God. Leo tau sanga ua leva ona luluina Israelu le saito le angasala malele fa mauni. Luluina Israelu yale. Ia le fatu o le muli lua fa le anganga ma le ifo I tupua. Ale fa mail Hosea lima fe upe fa lato te le saun yuni o lato ngā luenga ina ia lato li liu mai ilo lato atua. A wā o ito tonu ia te lato le fia faita anga. O le faita anga fa le anganga. Tato lato te le loa ai Yehova. Mea la le tam fai atua ia te oe. Ia lulu, ia le fatu e sao. Sow the right seeds. You may say, what do you mean, Pastor? Let me just help you. Every single one of us, we are all sowing some kind of seed. What you sow is what you reap. Everybody understands that principle. But we need to slow down because God doesn't say sow anything else. He tells us exactly what we should sow. Sow righteousness. If God is saying to sow righteousness, then the opposite of that is that you could be sowing unrighteousness. If you're not sowing good, you're sowing sin. If you're not sowing peace, you're sowing chaos. Because at the end of the day, what you sow is what you reap. Say amen. Hosea 10 verse 13, you have plowed wickedness, you have reaped iniquity, you have eaten the fruit of lies because you trusted in your own way. In other words, Israel's been sowing the wrong things for 650 years. This is why they're unfaithful, because they've been sowing unfaithfulness. And when you look at the book of Galatians chapter 6 verse 7 and 8, it says, do not be deceived. God is not mocked. For whatever you sow is whatever you reap. What is it saying? Alu ngele kanga kafaifa ko anga. Ele alu waku koko yale apu. Ai oso mai moli. Ole mea koko ele kanga kafaifa ko anga. Ole mea ngai kupu mai. Lela fa meltu se kalatia lon tapo ona fa mai. Awa nei fa se ina oto ele ulangia le atua. Awa ole mea ete luluina. O le mea foina e te sele-seleina. So whamon mole, awe ke mangaku o le pisi o lo luluinga o le ami o le anga, le wha maoni, le usiustai, nga e saula ia whapea, o sau e kalia le manguia mai le atua, le ai, whamei e le ulangia le atua, a lulu al le wha maoni, o le wha maoni al me sele-sele. A lulu ale ami o le anga, o le ami o le anga al me maua. Aisha se sel me lo luluina. Se sel me lo faya. Me la le fa malo se me tu si mo mo le ia lulu le a mi otonu mo oto. Church, I want to ask you a question. What are you sowing? And what do you expect to receive? Some of us got it twisted. We sow the wrong things, but we expect to reap something else. You cannot sow evil all day long and expect to reap blessing. You cannot expect to sow all the wrong things and then come here and declare blessings over your life. What you sow is what you reap. You want to reap blessings? Sow in serving.
If the problem is laziness, sow in serving harder. See, what you do now is, many times I hear the talk. The talk is, this is just the way I am. No, it's because you're sowing those wrong seeds. This is not the way you are. God made everyone equally. The problem is we've been set in our mindsets to think this is just the way I am. No, that's not the way you are. What you sow is what you reap. You want to reap the blessings of being faithful to God, then be faithful in what you're sowing today. Job verse 4, verse 8, chapter 4, verse 8. Those who plow iniquity and sow trouble will reap the same. Afai ke luluinga ya le amio leanga ya maleanga sala ya famai e pawanga me ke seleselinga. Ale upole atua le nei taia lulul me sa. Pa vai fa le pole al fatunga o lo e luluina le aso nei. O le vala au fo ele Hosea fananga Israelu lava le lulu o le famauni. Le aso nei lulu lo le famauni le atua. Fai o le aso nei wal waka o fo yai sui lo le aso nei. Lulu lo me tauna lulu. Fata oto luas ful mal fa mai e le suatia le paie ona o le tau sanga malili. E aisi o ia le tau sanga e sele ai saito a ele maua. A fsili po le ale wingo al mea lea e le alu kangaka e paie lulu ale paie malmoe nga saule ia fia kalia le mangui o le kele o mea maua mai le tua. No, e lulu ai o le paie e le ai masa o mea maua. E o al kai me ke aisi ai fa me e ke fiu e aisi e le maua se me aisa wa alu kausanga o lulu ale paie malmoe. Ia la nga fa ko ia ke o le kalesia ala mai. O mea ngai ke lulul kai mingei e ai kai me ke sele ai. Au le kakalo i le akua o lau kakalo le mol kako e kalesia ia le lei mea kako ke seleselenga. A wa o ko fangau. Sow the seeds into your children. Sow the right seeds. They may not look like they're getting it together now. Don't worry. There's no farmer in this road who plants a seed and then expects it to grow tomorrow. It's going to take time. The promise is there. It doesn't change. What you sow, you will reap. However long it's going to take, you will reap it someday. But the issue first here, are you sowing the right things? You want to see blessings in the future? Don't wait for it. Start sowing it now. Sow hard work. So straight, so being, giving your all to God, so surrendering to God, so whatever it is now in your ministry, be faithful. Some of us, we wait until we get a position to start sowing the good things. E ka nga kasi ilonga wa mawal coffee ko aso leo fa maungi. Ale kai mele iai mas e coffee langa o le sawa le loku lai mas fa maungi. Ele mafai, ele pepelo, ele ulangia le atua. O lo le fa maong ya le kai me le ai so kofi e ke ku mai lo kofi o lo le fa maong ya ngai ali mai aisha o me nga lulu inga ya la e kale sia fa maongi le tua. So what is right? Number 2, I love this part. Break up the fallow ground. Ia suatia lo oto fanua vaoa. Ia suatia a kaule suatia langol fala velave ol fangua vaoa a waka umalam lama ka ko ia leo mai maseng a umilonga ku ule fangua ele ko ia senga luenga fai ai a tu la fo ina voice fangua ele ai se me fai ai ol me o ai e o anga vaoa ele ngakol vaoa e fai singa malo ole ele ai lela o famile akua on o le level ngai kai me lengi nga luenga lengi fa maongi o ka malo ya le fangua lela famile tua ia suatia ya le ele po le fanua vaoa e kale sia aua nei vaoa lo fanua aua nei vaoa lo au nanga le tua aua nei vaoa lo famaoni le tua aua nei vaoa lo ngalue le tua o le aso nei wa aua twai le tua ia tato ia suatia ina. Break up the fallow grounds. Fallow grounds refer to land that has been left undeveloped, unplowed, untouched.
And most of you see that. If we were to leave all of this just the way it is, eventually it'll start to just, weeds will grow, the ground will harden, and God is saying this is what happens to Israel because they were faithless to God. The grounds have hardened, the weeds have grown, but today God is saying, wake up, come back, repent and come back. How? Sow the right seeds. Number 2, break up the fallow grounds. I mentioned this yesterday that sometimes God needs to break us in order to make us. And we need to accept that. Because there's some of us that we come, and the idea of breaking here, it speaks of a heart. Because whenever we talk about soil, it speaks of the heart. You remember the parable of Jesus Christ, of the sower that sowed seeds. It says that some seeds fell here, here, here. Those different grounds and different terrains represented the heart of each person. And so in the same sense, when it says to break up the fallow ground, he's speaking about the hearts of the Israelites. E le mawhai e se loto maa ona talia ina ni fautuanga mai le tua. O le loto maa ma le whamawalunga ngau le keke ea. E aluaku. This is why the thing, sometimes people say, does the word of God seem to be ineffective when it goes out? No. Why do I say no? Because the Bible is clear. The word of God has power. But you know where it's ineffective? Because it falls on fallow hearts. So the problem is not in the seed of God's word. The problem is in the fallow heart. This is why when I tell you that I preach and I get all crazy because I love the word of God, and if people reject it, I feel bad because at the end of the day, the problem is not in the word of God. The problem is in the fallow hearts. And God is saying this morning, break those fallow hearts. If you want the word of God to penetrate, you need to break through those hardened hearts, the prideful heart, the arrogant heart, the fiapoko heart. It needs to get through so that it can grow deep roots and bring forth good fruit for the Lord. But you will never know the goodness of his word if those fallow hearts are not broken. Malam lial nga kaya lue jojoya tipula wala foi ka ungal mele le ua mea ngai le oso wala ala nga le oso kui ala me kui ai malo ele ise ka nga kaya lu nga le alwa ko ngi fa pe ki pul fa pe ya ola li no ele nga lu ngai fai kalesia o ol kai me kui ele pala pala nga le ele malo nga le fa mawalunga le ke le nga luenga le tua le fa maongi le nga luenga le tua o le kaimi ka ko ke fa maongi ai ku I ese ka lepe ese le nga loto fa maulalo to fo I mai le tua fa nua vaoa ka lo fai le upo le tua amu ia tatou ke lo ka ngaka o le fia fa longo le upo amu ia oe ma o sa loko kako. Sa loko kako. Ai oe le ngi sa loko nga fa pala pala ia tato. Ava noa e kalesia. Ke le o fai aku o se fia mga o fia kumul kako e kalesia no. A fai o kako wa se fa maongi le kua. Pa wal nga o le ko vala awa kwai. Ke le o wala awa ku si me se kumu le ai le o la ngau ele ai se o ngau le kumu ai kumu au le fa mahongi ai a fai o ka ko wa ia o la nga kakalo o la nga wenga fa malosi ia suati ina tato ele ma fanua vaoa ai saungi ai se o le kau o le suainga langa saungi e kaliki munga fa mauanga le tua. The rain is coming, church. We read about that rain. Lenka ko fai kawai. Hosea ngai ono non fai upo e tolu. Ai fai tau iai ole manino I le whetalai le atua fa mei tātou te iloa foi. O lo tau sisi atu I iloa Iova. Ua saunia lona a fio atu e pei ole tai au. Le ale wingo nafam talanga. Wawa aila o le whaakusa o le kākou wha maongi. O le whaakusa o le kākou wha maongi e pei ole puao.
Ngā os kamai kaimia, al whaakusa al whaamaongia le tua, e peo le kai au. Le Halloween ol kala, langa e leisi si pe kuai ngā kako ala, e le kuai le kai au. E le kuai le oswa e la. E whaiwhaianga le kangaka, ai le whaiwhaianga le la, e oso mai a le la. Le la whaatusa, e le whaamaongia le tua, e le kuai le tua. E le whaamaongi kako, ai whaamaongi le tua, e pe ia o le tai au. Mela ngā le whamalosi mai, whamailoa, e peo le tae ao lona alu atu whamei, e iai le taimi whamei, e o atu ai lea, le ti munga whaalenganga. O, ka se whaamanuianga le atua. Whasili mai loa whamei, e peo le timu muli muli, ma le timu mua mua ile ele ele. Afsili o ia timu mua mua, timu muli muli, o ko ia whaifako anga ko loa leia ia seasons. E lua taimia sa wai timu mua mua, springtime. The spring rains. For those of you who grow things and work on the fields, you understand the former and latter rain. Spring is the first rain. Why is the first rain important? That's when we first water the seed that was just planted. Then you have the second rain, the latter rain, which happens when? Fall, autumn. This rain is important. Why? It gives it one more drop of rain so that it can finally grow and bear fruit. Get it ready for the harvest time. And this is what he's saying. God, his coming and his promise to bring the rain, you don't need to worry because he's going to be faithful to do it. Just as the spring rains come and the autumn rains come, so is the faithfulness of God. And so I love that the last thing here, when we look at the last part here, first of all, it says to break it open, the fallow grounds. But I love this last part of the verse. If you look at that verse in Hosea 10, verse 12, sow for yourselves righteousness, reap in mercy. Break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord. Now notice this word here, till he comes. Till he comes. What does it mean till he comes? This is the third thing. Sow the right seed. Break the fallow ground. Do it continually. Do it continually. That's what it means. Until he comes. The problem with some of us is, again, like the morning cloud. For a brief moment, we're faithful. And then we stop sowing the right things. But it says here, sow, break, until he comes. We don't know how long it's going to take. But all we know is it gives us a time frame. Keep on doing it until he comes. We're waiting for his return. We're waiting for him to come and bless us. But I want to encourage you, church, be consistent in your faith. Be consistent and continue. Because here's the thing. If you're not consistent, what's going to happen to that ground? It's going to harden again. And then guess what? The weeds are going to come back. But God says, be consistent. Atato fai taul fai upuna ile Hosea fulva basun maluaf mai el ia lu le ami otonu sele le ami o le leisu atia lo to fanua vaoa feme awa o yona po e sa ile atua yo va famela ia se ia fio mai oia. Se ia fio mai oia. Le upunga se ia o lo failoa le umie kaunga fai ai. E lenga os kama i kaimi. Ai se yo o ale kaimi a fio mai ai le atua e ka kaunga o akul kaimi le ai fai pea. O le alme le fai pea, koko pea ia le ami o tonu. Sa vali pea i le ami o tonu. Fai pea le ami o le lei. Fa ali pea le alofa. Fa maoni pea i le atua. Ia suatia pea le fanua vaoa. Se ia o i le taimi e a fio mai ai le atua. Alesia. O le popo lenga lea mo tātou. Lena tātou whai tau whamei o le awhio mai i ova e pei o le sau o le tai au. A whailanga e kwai mai kai au ngenga e ilola ia o le vanga oswa e la. Ai le whamei kuspa ia e whape ngā le awhio mai o le atua. O le popo lenga nge misi e oe.
When we look at God and His principles, God always gives us a lot of chances. And I love this because this is His last thing that He says that's positive. If you read the whole book of Isaiah, this is His last part that He leaves with them. I am coming. Just like the latter rain, just like this rain, just as the coming of the morning, I am coming. But you know the problem? It's not in His coming, because there's no delay in God. God is for sure to come. You know what the problem is? You're going to miss out. Because the rain's not going to wait for you. E ka nga ka fai whakoanga, e le alu whapea, whakali aki munga, se koko mumulei. A whai ke moe umi mapai e ke le oso e usul vave au, e koko ai le sauia ki munga le kua, whabali aku, e mise o e ngā whamangianga. O le ka ngakala e whai whakoanga le lei, e ala po, e loa, o le aso lea ma le kaimi lea, e sau aia wanga, ia e kaulanga, alu vave, whai se ngā luenga, koko vave, ia o mai le kaimi e sau ai kimu, a laua ka penga le mea lenga whai mo le timu. Ka le sia, o le afio mai ngafu i o le atua e le whakalkali seis. O lau popo lenga mo tātou, nge i misia e kākou, le ti munga o le whamanuianga o le atua. I love this. You ever heard about double blessing? We heard about the double anointing that Elisha asked Elijah. I love this. Former rain, latter rain. What does that say? If you missed the first one, then get ready now. There's a second one coming. I love that about God. See, some of us, we'd be like, first chance gone, you're done, buddy. Former rain. Now, I want to encourage you, don't miss the first one. Do your best. But if you're in a place where you just find yourself just going through struggles and just finding it hard, and you miss the first one, I want to give you hope. There's a second rain that's coming. But my prayer, now is the time. And that's what we want to close with. I love that line there. Now is the time. Turn to your neighbor and say, now is the time. Not tomorrow. Not some other day. Now is the time, church. Wo ole taimi e kalesia. Wo ole taimi. Wo ole kaimi e kako fa maulalu. Kako fo I mai le tua. Fai le fina ngalo le tua. Ai sea, whamaoni lava le tua I ana folfolanga. O oe nei e misia ia whamanuianga o le tua. So what am I saying? This is what I believe God is putting in our heart. Midway, the best is yet to come. Our good days are ahead of us. You know what my concern is? I don't want you to miss out. God's got to do something powerful. You may look around in the world, you may look around at the church and be like, it still looks empty. We don't measure God's grace and blessing by fullness and empty. We measure it according to a life that is changed. But this is my challenge, and I close with this challenge. Will you be ready for the rain? Will you be ready when the time comes? Because I believe, Midway, with all of my heart, that harvest time is coming. You know what season we're in? This is a season of breaking and preparing. We're in the season of preparation. Ai fesili langa manku ol kala ngelang fa ko Yesu if sili mayang so Yesu e yela offer say Yesu e o le ala kai me ke ko fio mai e mafaking o ma me yang e fa mai ai. Ai fa ko kali Yesu sole. Fa mai fo e ko popo ko e kaul kai me ol kaule kai me kaunga ko ai me kai me kaunga sele ai ko ke le lol kai me e ku pu ai fa longa yang o fa lo ko ya ke oi. O le lui fo nga mo ta le kalesia. Au le kako popoko e kau ia kaimi o le lalo langi. Ai le iloa vava ai aku I le kele o whailonga I e whailoa ai. Le ki mungo whamanguianga le walakalaka mai. God is going to rain revival, church. It's going to happen. And I don't know about you, but I don't want to be the church that's on the outside. I want to be a church that's on the inside. I want to be part of that rain. I want to be part of that blessing. I want to be part of that great harvest when people come back to the Lord. But the challenge, Midway, are you ready for that? Are your hearts broken and prepared to receive the rain?
Langa a malo kako loko. E sawal ki munga. Al fala ve lave. E ngā kai lunga I le vai. Ai a suatia ia le ele. A ka lepe le whangua malo ma le ele malo. A saulol ki munga o le lo loko foi ngā o le alu le vai. Mau le nau le tua mo tātou. Ka le sia. Tutu le loto. Saungi e ka lia ia whamangianga o le tua. A o le isi ku a mise kako ka lo whai. A o le aso le nei. E leo kai ao. E leo se isi kaimi. Le aso le ngai e ka le sia. Whamaungi lo le tua. Ku uloa lo tangata I le tua. Surrender ato toa I le tua. Sa o tala noa le kale sia nafi o le kele o le kaimi. E ese le kako kaukala I le mea kako kalkongu iai. E ese le whaangai o ingo o mea kako ke kalkongu iai. O le ke lei o le gap lei I le mea kako ke professinga. Ma le mea e convicta I o tatou o langa. A sili le ala winga lo whamtalanga pastor. Kele o kaimi. Amen ama yoe umatatou. Yoe o te fia e te talo. Yoe o te talitonu I le mano le te talo. Ai a o le fongo kakalo e le o mai. A sili aku foi pe kakalo il fale. Ngau le kaimi ai fai ai me ai fukua kakalo I le tua. Mela le tamwhai atuai. Ese le mea ke alanga iai ma e whapea o ke whaia. Ai ese le mea convicted ai oe. Langa a convict oe e iai le mana le talo. Po le alo vai. Po le alo le fia iai. E ke saua aisea. Langa o e makua kalikongu inga I lau loko. E iai le mana pe a mafuta whaatasi le aingo le tua. Ma tatalo I le tua. Ma saili I le tua. Langa o e kalikongu ai ma le taele o lau loto. E le iloa lau kalkongunga pe nga o le kaukala iai. E le whakingo. Le o ke le o whaiako ngisi o koulo ngā lulue. O le o ke kalangoi ka ngaka le iloa le hawangoa ai le o mai. Ka le sia. Whamaongi le atua. Ke le o whaiako ke sau o le o oki aku foi le whaife au si se. Ke leo whai aku e ke sau langa lea foi ua wha no e leo le mea ngā a e loa le leile e tua me e kalikongu le lei e iai le mana I le kakalo e ke le loko lua pe ke sau pe ke le sau a e loa le lei iai le mana le upo le tua e ke usu wave mai aisea langa le mea e ke kalikongu iai o mea le iai wa sili aku kako wha maongi mea wha alalulangi ia ngā o maila ia musu I le akua fsoasoangi mai ai alu le malosi mea le lalulangi. Wala au le atua salamo ko e foi mai le atua. O le aso le ngei whamaongi le atua. Whalongo le lei, aua ngei whalongo se. Aua e ke sau langa lewa o ke aku. Sau langa le ke kalikongu I le akua. Sau langa o loa lofanga I le akua. Whaakingo I le akua. Awanga o le kaukala langa o le sila o le akua. E wawa ai mai lau loto. O le lui la mo tātou. E taltonu I le atua le nei taia. Langa o kako o yaso ia wa. O le koe fia lo loku kangaka. E ke wawa ai ia. E isi kangaka e whaapea. Le ai. E ala o I loa ngei. O le koe fia iai tangata. Whawhia I mea, whawhia o le nei o langa. E le misi mea whapenga. Ka le sia, e mangingo ale upo le tua aua, lava nei tu ua. Leo mai whatas. O lava ngā whai excuse. O mai e ave le tua, le tātou ato toa. Ke leo whai aku ke whamaongi sau nginga ia e le whamaongi le tua. No, whamaongi le tua I mea uma. Ia e loa le atua. Get to know God on a deeper level. That's God's desire for all of us. And so this morning, repent. Harsh word, but that's a critical word in our return. Repent, return. God is waiting for you. God wants to see a church that is spotless, blameless, not perfect, but a church that strives to live a life that is faithful and committed to the Lord. That's not too late.
Usamai tato pesele, watu ele tato, inga ile tua mamana tu natu ai foi. Te ule le tua le nei tai au. Tua tua le au noa le a whaim te mana mia se te tano nei tai au, maula wa noa. Maula wa noa whaina te tano ai mo nei tai au ai. Wala au na le tua o tato, a maula anu tato roto. Foi mai le tua, sa moi le tua, foi mai le tua. Tutu mai o tato a mama o tato roto i le tua. Awa o fia wa ai le tua, i e tapo ai atu ia te ia, i le alanga ma le whamau. E au se mai tato pesele, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
le te talo le tua ia whamausia I mātou tamau. Ina ia mātou matuai loa oe. Loa ailo lofa, loa ailo upo moni le tua ia matuai loa oe tama. Ia maua I mātou le poto whale tua. Ia ino le poto whale lalolangi le tua. Ai e whamanuia le tua I lau e ka le sia ia mātou mata ala I le tua. A whaiolo iai lava nisi le tua lo maua le loto maa le loto whamao runga. Ta mau mātou te talo le aso nei. Ia ta lepe ina le tua. Ia nausia ina le tua ina ia whātama ai le tua la upu. E suia I o lato o langa le tua. Maua le loto mau lalo le tua. Mātou te salamo ai mato e fo atu ia te o e tama. Awane I whalongo longo ki ngā le tua. Awane te te ia te oe tama o laulava upu lea moi mātou. Ai a maua le loto mau lalo le tua. Mātou te talia ato toa ai le tua. Lau fina ngalo o lau e kālesia. Anga pia iei mātou le tua le ne aso. Anga leifo yo mātou o asiasi le ne aso le tua. Iau ngā le atua le upu na whonofo ina le ne aso. Whai ma whamanosi e lātou. Ai mai se foi le tua I lunga live stream. Anga lei le tua mātou mautana. E mātou au nanga ia te oe tama ia whai bea. Whamaoni bea e leo no se tasi po se whapotu